Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө Нам улууһун киинигэр оҕо иитэ ылбыт дьиэ кэргэттэр аҕаларын чиэстээтилэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Александр Колмогоров сырытта. Оҕо олох инники кэскилэ. Нам улууһугар тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолор бырааптарын көмүскүүр отдел тустаах үлэһиттэрэ киэҥ далааһыннаах үлэни ыыталлар. Ол курдук маннык олох ыараханыгар түбэспит оҕолору иитэ ылбыт дьиэ кэргэн аатын, суолтатын үрдүккэ таһаарыы сүрүн соруктарыттан биирдэстэрэ буолар. Уопсайынан государствоҕа туох диэн баар дии, тон быһатын эттэххэ детдому аҕайатан иһи приоритетнай биир хайысха буолар. Ол иһин хас биирдии оҕо дьиэ кэргэҥҥэ иитиллиэхтээх диэн сүрүн сорук турар. Ол чэрчитинэн биһи улууспутугар ити хайысха эмиэ күүскэ үлэлиир. 11 дьиэ кэргэттэрбитигэр детдомҥа сылдьыахтаах 36 оҕо дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр буоллаҕа дии. Сиэрэ суох быһыылаах төрөппүттэр буруйдарыттан кыра эрдэҕиттэн тулаайах хаалан ийэ уонна аҕа диэн тугун билбэт олус ыарахан. Онон үтүө санааттан сир-халлаан икки ардыгар хаалбыт оҕону иитэ ылар дьиэ кэргэни сыаналыыр тоҕоостоох. Маныаха Хамаҕатта нэһилиэгин олохтооҕо Сергей Жирков кэргэнинээн биэс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Маны таһынан Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан үс бииргэ төрөөбүттэри иитэ ылбыттар. Оттон ол оҕолорбут улаатан билбээбит оҕолорбут буолан хайдар киһи кыайан араабат буолар. Били ити иитиэ оҕолорго тигини таҕада киһи били муохас баатык истэр. Оны таһака киһи иммунитета атын буоллаа дии. Оҕолорну bir хокуон быһыта уон туолла даҕаны гытааспаппыт. Оҕолорбут бэйэбитин кытта сылдьаннар ийэ-аҕа диэннэр уже сиэн аҕаланнар иҥиннээннэр киһини Сиргэ кэлбит дьолгун биллэрэллэр диэххэ. Аҕа оруолун бөҕөргөтөр сыалтан 2007 сыллаахха Аҕалар лигалара общественнай түмсүү тэриллибитэ. Маныаха салайааччыта ыҥырыылаах ыал бастыҥ аҕаларыгар ураты көстүүлээх мэтээли уонна махтал суругу туттарда. Тулаайах хаалбыт оҕону иитэн таһаарар ыал аҕата улахан дириҥ эппиэтинэһи сүгэрэ чахчы буолара саарбаҕа суох. Онон эйэҕэс майгылаах дьону үрдүктүк тутар сөптөөх быһыы. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.